satu dari Prodi Kebidanan D4 Universitas Nasional. Pada hari ini saya akan mencoba mempraktekkan terapi komplementer, yaitu akupresur pada balita dengan batuk dan pilek. Yang harus dilakukan untuk melakukan pijat akupresur pada bayi dan balita, ukur suhu terlebih dahulu untuk memastikan bahwa bayi tidak demam. Untuk kategori bayi demam, yaitu bila suhu sudah 30 derajat Celcius. Bila terjadi demam, maka tindakan akupresur harus tidak dilakukan. Dan lokasi selanjutnya yaitu terletak pada kaki kanan maupun kaki kiri. Lokasinya terletak pada pertengahan antara tempurung dan lutut, di luar mata kaki sejauh 2 jari di atas tulang kering. Sini lakukan penekanan atau pemijatan dengan lembut dengan arah memutar. Lakukan selama 30 hitungan. 1, 2, 30. Berikutnya sel kaki kanan juga sama. 1, 2, 30. Pastikan posisi si dedek tetap nyaman dan tenang dan tidak rewel. Posisi selanjutnya yaitu terletak pada di samping hidung sebelah kanan dan kiri. Lakukan pemijatan atau penekanan secara lembut dengan cara memutar selama 30 hitungan. Ini dilakukan secara bersamaan ya. 1, 2, 30. Kemudian untuk posisi selanjutnya, miringkan dedek bayi dengan nyaman. Tekuk kakinya kalau perlu dikasih ganjelan ya, supaya dedek bayi nyaman. Kemudian kita menentukan lokasi keempat, yaitu pada 2 jari di arah lateral tulang punggung. 2 jari di arah lateral tulang punggung ya, pada punggung ketiga, ruas punggung ketiga. Kemudian lakukan gerakan secara lembut, tekanan secara lembut dengan cara memutar secara bersamaan selama 30 hitungan. 1, 2, 30. Terapi komplementer yaitu akupresur pada bayi dan balita untuk meredakan batuk dan pilek. Tujuan dibuat pembahasan ini adalah untuk memenuhi tugas kuliah pelayanan kebidanan akupresur dengan dosen Ibu